gan edu barhau. Gan ofyn i ti ddangos ein beie, a gan ofyn i ti i helpu ni droi o'n pechod ac i droi ato ti. I dy geisio di, ysgwelid i fod yn dda. Dad, ni'n cyffesu yn aml iawn fel Cristnogion, fel eglwys. Falle bod ni ddim mor wahanol a hynny i'r byd o'n cwmpas ni. A ni ddim yn sefyll allan fel y dylsyn ni. Dyw sancteiddrwydd falle ddim yn ein nodweddu ni. O, maddau ni arglwydd. Maddau ni. Ac Dad, ni'n gweddio hyd yn oed y bore yma wrth i ni fyfyrio ar y rhan yma o dy air di, a'r geiriau ddigon caled yma. Arglwydd am wneud di yn helpu ni i fwrw allan unrhyw bechod yn ein bywyd ni ac yn ein plith ni. Arglwydd pura ni, sancteiddia ni. I ni'n dygaru di arglwydd, a ni eisiau dygaru di yn fwy, a ni eisiau dyddewis di dros bopeth arall, a ni eisiau ein bywydau ni i adlewyrchu hynny os gwelid i fod yn dda. O, Dad, helpa ni nawr, o'r hynna i'r iengaf ohono ni. Helpa ni i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. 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 Ganwn ni eto. Ni'n mynd i gannu rhif 2 yng ngrymal 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau yn elw fi nawr yn golled si. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu.
Trowch gyda fi, os oes Beibl gyda chi, i'r adran a ddarllenon ni 1 Corinthiaid pennod 5. Yn benod difrifol, yn benod caled mewn rhai ffyrdd. A fel nes i ddweud yn gynharach, am 4 pennod, oedd Paul wrth gwrs ddim yn ysgrifennu mewn adnodau a phenodau, chi'n deall hynny, ond am yr adran gyntaf yma, yr 4 pennod yma sydd gyda ni, mae Paul di bod yn pwysleisio undod, yn dydy. Ei fwriad yw dod ar yr grwpiau, yr factions gwahanol yma, nôl at ei gilydd o dan faner yr Efengyl. Mae wedi bod yn gweithio yn trio dadle a pherswadio mwyn trwsio yr rwygiadau oedd wedi ymddangos yn ei plith. Mae wedi bod yn trio dod ar eglwys yma yn ôl at ei gilydd wrth y groes. Fi'n offer ymadrodd a maen nhw'n dweud yn dyn nhw bod y tir yn wastad wrth y groes, yn tyfa. A na'r gwir yn dyfod bod ni wrth ddod at y groes, wrth ddod at draed yr arglwydd Iesu Grist, i ni'n dod ar yr un lefel, ni'n dod at yr un lle, ni'n dod at ein gilydd. Ac wrth gwrs, os chi'n gyfarwydd â y Testament Newydd, a llythyrau yr Testament Newydd, byddwch chi'n gwybod mae'r pwnc yma o undod yn un sy'n codi o hyd ac o hyd. Mae hynny'n arwyddocaol wrth gwrs. Pam fod Paul ac eraill yn gorfod pwysleisio undod morioledd? Wel, achos mae undod yn anodd. Achos mae'n dueddiad yno ni i gwmpo mas a dadle. A felly mae undod yn beth hynod o werthfawr. Fel eglwys, mae eisiau ni fod yn ceisio undod. O fe'n hyfryd ddod, nath rai ohoni ni gael cyfle i fynd am drip bach gyda'n gilydd. Ac gathon ni amser braf, ac ar ddiwedd y dydd, nath rhywun ar y grŵp WhatsApp rannu lluniau o trip capel 22 o flynyddoedd yn ôl i'r un man, ac oedd e'n hyfryd gweld rai o'r un gwynebau. Wedi newid chydig bach. Just yn lyflu. Just tystiolaeth fyna o ffyddlondeb Duw, a cynhaliaeth Duw ac amddiffyn Duw, ond hefyd o'r undod yna sydd wedi bod. Ond dyw undod ddim yn rhywbeth absolute. Mae rai pobl wedi trio dadle hynny. Ni fod yn unedig, ni fod yn un, a felly sdim ots am unrhyw beth arall. Nawr, dydy hynny ddim yn wir. Yn yw nid undod ar bob cyfrif mae Paul wedi bod yn annog fan hyn, wrth gwrs, undod yn y gwirionedd, undod yn yr Efengyl, undod fel pobl sydd yn ceisio Duw. A felly, mae yna adegau, mae yna sefyllfaoedd lle byddwn ni'n gorfod gwahanu gyda'r eraill. Lle byddwn ni'n gweud ni'n methu cael undod gyda ti neu gyda chi am wahanol resymau. A beth sydd gyda ni mewn ffordd yn y benod yma yw enghraifft o hynny. Mae yna broblem a sefyllfa difrifol wedi codi yn yr eglwys yng Nghorinth. Lle gadewch i ni feddwl am y sefyllfa yn gyntaf. Na i ddarllen eto yr adnodau cyntaf yna, adnodau 1 i 5.
A droddir fel ffaith fod yna anfoesoldeb rhywiol yn eich plith. A hwnnw'r fath anfoesoldeb na cheir mohono hyd yn oed ymhlith y paganiaid, hynny yw pobl tu allan yr eglwys, bod rhyw ddyn yn gorwedd mewn perthynas rhywiol gyda graig ei dad. A dyma chwi, yr eglwys, yn llawn ymffrost. Hynny, maen nhw'n brolio am y peth. Onid eich lle chwi oedd galaru a bwrw allan o'ch plith, hynny yw rannu o'r un am wnaeth y fath beth. Oherwydd dyma fi yn absennol yn y corff, ond yn bresennol yn yr ysbryd, eisoes wedi rhoi dyfarniad fel un sy'n bresennol ar y dyn am wnaeth y fath weithred. Mae Paul yn sgwennu fel apostol fan hyn. Bod i chwi fel eglwys ynghyd am ysbryd unau wedi ymgynnull yn enw ein harglwydd Iesu a gallu ein harglwydd Iesu gyda ni, draddodi'r fath ddyn i Satan. Hynny yw, torri nhw allan o aelodaeth yr eglwys, roi nhw allan nôl fel petai yn y byd. Mwyn dinistrio'r cnawd, a throi hynny achub ei ysbryd yn nidd yr arglwydd. Mae'r sefyllfa trist hyll yma wedi codi. Mae yna enghraifft amlwg o bechod gan un o'r aelodau yn yr eglwys yma, un oedd yn galw ei hun yn Gristion. A fel mae'n digwydd, yr un pechod sydd yn digwydd fan hyn, neu digon tebyg i be glywon ni amdano fe nos Sul diwetha yn llyfr Genesis, pan oedd Reuben wedi gwneud rhywbeth tebyg. A ni ddim yn gwybod y manylion yn union, yr intricacies o'r berthynas, ond yn y bôn, mae yna berthynas wedi ffurfio, mae yna ddyn wedi cymryd a mewn perthynas amhriodol gyda graig oedd yn briod gyda'i dad. Nid ei fam, ond un oedd wedi bod o leia. Falle bod nhw wedi ysgaru neu falle bod y tad i marw. Ni ddim yn gwybod, ond un oedd wedi bod yn llusfam iddo fe a nawr maen nhw mewn perthynas gyda'i gilydd. A mae Paul yn dweud bod hynny'n anghywir. Mae'n galw hyn yn anfoesoldeb rhywiol, yn sexual immorality. A mae'r term yna yn golygu, mewn ffordd, unrhyw beth sydd yn mynd tu hwnt i berthynas cywir rhwng gŵr a graig. Nawr, mae'n bwysig nodi fan hyn fod pob pechod yn ddifrifol. Nawn ni weld hynny cyn ddiwedd yr adran. Mae Paul yn restru pechodau amlwg, cyhoeddus, eraill, pethau sydd yn anghywir, pethau sydd yn cael eu condemnio. Ond mae e'n deg i ddweud fod y Beibl yn aml yn pwysleisio pechod rhywiol ac yn trin hwnna'n arbennig o ddifrifol achos yr effaith mae'n ei gael. Bydd Paul yn dod nôl at hyn cyn bo hir y ffaith fod pechod rhywiol yn effeithio gyda'n corff anhenaid ni. Ddim jyst yn rhywbeth mas fyna, mae'n rhywbeth sy'n effeithio ar y person cyfan. Mae'n rhywbeth sydd yn effeithio arno ni gyd. Mysio ni ddeall hynny. Mae'n effeithio arno ni gyd yn cael ein temtio i bechu yn rhywiol mewn rhyw ffordd neu gilydd. Mae'n rhywbeth pwerus iawn. Yr nwydau rhywiol yn hynod o bwerus, ac pan chi'n defnyddio rhywbeth pwerus yn anghywir, mae'n gallu bod yn hynod o ddinistrio. Mae'n gallu dinistrio perthnasau, a effeithio ar nid jyst chi a rhywun arall, ond ar y bobl o'ch cwmpas chi hefyd. Felly mae'r sefyllfa hyll yma o fewn yr eglwys, a beth sy'n gwneud y peth hyd yn oed yn waith, a bron a bod mae Paul yn fwy crac am hyn, yw bod yr eglwys ddim wedi delio gyda'r peth.
Hynny yw, mae pechod yn mynd i effeithio arno ni, ond dyw'r eglwys ddim wedi gwneud dim i ddelio gyda'r peth. A gweud y gwir, mae nhw wedi bod yn ymffrostio. Nawr, eto, ni ddim yn gwybod yn union beth oedd ddim yn ymlaen. Siwr o fod rhywbeth fel hyn o fe. Bod y Corinthiaid wedi mynd i'r trap yna o feddwl, fel Cristnogion, ni wedi cael ein hachub, ni wedi cael ein maddau, mae Crist wedi delio gyda'n pechod ni, a felly dyw pechod ddim yn bwysig dim mwy. Dyw pechod ddim yn ddifrifol dim mwy. A bron a bod nhw wedi falle mynd i'r patrwm yna o feddwl, wel, chymod be, ni mor ysbrydol nawr. Ni ddim hyd yn oed yn meddwl am bethau fel pechod. Dyw pechod ddim yn broblem dim mwy. Ni wedi cael ein hachub, ac felly sdim ots beth i ni'n gwneud gyda'n cyrff ni. Gallwn ni fyw siwr bynnag ni eisiau. Edrychwch ni mor eiddfed, ni hyd yn oed yn derbyn y math yma o beth yn ein plith ni. Ni ddim yn gallu hwnna ffeiso ni. Y darlun oedd yn dod i'n meddwl i oedd pan mae plentyn weithiau'n dod at ei rieni nhw a dweud, Mam, Dad, edrych ar hwn, yn brwd i gyd ac yn dangos, maen nhw wedi bod yn chwarae gyda'r mwd, neu wedi bod yn peintio'r wal, neu maen nhw'n llawn ymffrost yn meddwl bod nhw wedi bod yn gwneud rhywbeth gwych a dyn nhw ddim yn gallu gweld na ti ar fai fan hyn, ti wedi gwneud mes, ti wedi gwneud llanast. A be mae Paul eisiau iddyn nhw sylweddoli, dydy hyn ddim yn iawn. Dwi ddim bod Cristnogion yn berffaith, ni'n gwybod hynny. Beth yw eglwys, yw casgliad o bobl sydd yn barod i gyffesu bod nhw yn bechaduriaid. A ni gyd yn pechu, a ni gyd yn pechu mewn gwahanol ffyrdd. Ac oes, mae yna rai pethau falle sydd yn fwy ademtasio ni i rai nag i eraill, ond ni gyd yn methu, a mae eisiau ni gydnabod hynny. Ac eto, ar yr un pryd, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod ni nawr yn saint. Oedd y plant yn dysgu am hyn ar y gwersyll yn dod nhw. Yn credu mae'r peth mawr o'ch chi wedi dysgu ar y gwersyll oedd fi yn greadur, mae Duw wedi creu fi, a fi yn bechadur, ni gyd yn gwneud pethau o'i le, ond gallaf fod yn saint. Mae Crist wedi marw am ein pechod ni. Mae Crist wedi marw mwyn ein rhyddhau ni o afael pechod. A felly, os oes da chi rhywun sydd yn byw mewn stad o bechod difrifol fel hyn, pechod beiddgar, maen nhw'n brwd o'r peth, pechod cyhoeddus, pechod dyn nhw ddim yn edifarhau ohono fe, neu'n troi oddi wrtho fe, neu'n brwydro yn ei erbyn e, mae yna ganlyniadau. Os yw'r person yma yn ymddwyn fel bod nhw ddim yn Gristion, hynny yw yn ymddwyn fel petai nhw tu allan i bobl cyfamodol arbennig Duw, yna mae Paul yn dweud, mae eisiau chi drin nhw fel hynny. A dyna mae'n argymell i'r eglwys. Mae'n dweud chi ddod at eich gilydd, nid yn gyddiedig, chi eisiau ymddwyn fel hyn yn gyhoeddus fel corff, a chi fod i, mae'n defnyddio'r iaith pwerus yma, traddodi'r fath un i Satan. A beth mae hwnna'n golygu yw, chi fod i torri nhw allan o eich aelodaeth chi a'ch cymdeithas chi fel eglwys. Chi'n ei gwahardd nhw rhag bod yn aelod, rhag gymryd y cymyn. Chi ddim yn ei trin nhw fel Cristion dim mwy, achos dyn nhw ddim yn ymddwyn fel Cristion dim mwy. Na'r pwynt. Maen nhw'n ymddwyn fel un sydd tu allan, fel un sydd dan grym Satan, y diafol. A felly chi fod i ddweud, wel, dyna ti wedi i ddewis. Dyna pam fod pethau fel aelodaeth eglwys mor bwysig.
pan ni'n dod yn Gristion, ni fod i cysylltu'n hunan gyda Christnogion eraill. Ni'n dod yn atebol i'n gilydd, ni'n un corff, ni'n gosod ein hunan o dan awdurdod ein gilydd mewn un ystyr, mwyn gallu cywiro ein gilydd a pwyntio mas beie ein gilydd a dod a'n gilydd nôl at yr arglwydd. A hynny, felly, pan mae rhywun yn ymddwyn fel hyn, bod e'n glir. Yn glir iddyn nhw ac yn glir i bawb, mae nid fel hyn mae Cristnogion yn byw. Mae'r falle bod chi'n meddwl eich hun, wel, mae hwn yn beth hynod o greulon i'w wneud. I torri rhywun allan fel hyn a'i trin nhw yn y ffordd yma. Ond, chymod beth, dyw e ddim yn greulon. Dyw e ddim yn greulon am ddau reswm. Yn gyntaf i gyd, dyw e ddim yn greulon achos dyna maen nhw wedi dewis. Dyn nhw ddim eisiau byw fel Cristion, felly maen nhw wedi dewis peidio cael eu trin fel Cristion mwyach. Ond dwi ddim yn greulon chwaith, achos beth yw bwriad hyn? Beth yw bwriad hyn? Wel, mae Paul yn hollol glir, y bwriad yw mwyn ceisio ennill y person yn ôl. Mae'n dweud, mwyn dinistrio'r cnawd a throi hynny achub ei ysbryd yn nydd yr arglwydd. Yw'r gobeith yw, os yw rhywun yn cael ei esgymuno, ei excommunicatio, ei torri allan o'r eglwys, bydden nhw'n dod i sylweddoli, actually, mae rhywbeth yn bod fan hyn. Ac wrth iddyn nhw golli'r gymdeithas yna gyda gweddill yr eglwys, ac cael ei torri ffwrdd o gael cymryd y cymyn, a bydden nhw'n dod i sylweddoli, na, fi arfau fan hyn, ydw fi wedi gwyro fan hyn, a fi ddim yn byw yn iawn fan hyn, a mae angen i fi newid, a y gobeith yw, y gweddi yw, y bydden nhw yn troi ac yn edifarhau ac yn ceisio'r arglwydd unwaith yn ragor, a pan mae hynny'n digwydd, mae drws ar agor. Mae drws lled y pen ar agor. Deren o. Deren o. Mae'n llawer gwell bod nhw'n profi'r poen yna dros dro ac yn dychwelyd ac yn cael ei hachub yn nydd yr arglwydd. Ydy chemotherapi yn greulon? Na, dwi ddim, achos mae'n trin y broblem. Ydy mae'r profiad yn boenus, ond mae'n trin y broblem yn y gobeith bydd e'n arwain at wellhad. Nawr pam bod hyn mor bwysig? Na'r sefyllfa, pam bod hyn mor bwysig? Wel, fan hyn ni'n dod at yr egwyddor. Mae Paul yn defnyddio'r darlun yma. Darlun o'r Hen Testament mwyn dangos dyma shwd i ni fod. Drychwch ar adnodau 6 i 8. Nid yw eich ymffrost yn weddus. Oni wyddwch fod ychydig lefain yn lefeinio yr holl does. Glanhewch yr hen lefain allan i chwi fod yn does newydd, croew, fel yr ydych mewn gwirionedd. Oherwydd mae Crist, ein pasg ni, wedi ei aberthu. Am hynny, cadw'n yr ŵyl, nid ar hen lefain, na chwaith ar lefain malais a llygredd, ond a bara croew purdeb a gwirionedd. Be mae Paul yn gwneud fan hyn, a mae Amanda di helpu ni yn barod yn y stori plant, mae Paul yn troi sylw'r Corinthiaid nôl at yr Exodus, ac at hanes y Pasg cyntaf. Yr Pasg cyntaf pan nath Duw achub ei bobl o'i caethiwyd, o fod yn stuck yn yr Aifft yn gorfod ufuddhau i Pharo, a dyma fe'n dod â nhw allan i ryddid, allan i wlad yr addewid.
A mae'n atgoffa nhw, be ddigwyddodd yn yr hanes yna? Wel, oedd yna ddau beth mawr. Gyntaf gyd, fel glywon ni, ond nhw fod i ladd oen. Mae'r oen yn cael ei ladd yn lle cyntafynedig y teulu, y gwaed yn cael ei roi ar y drws i ddangos mae pobl Dduw yn byw fan hyn. Mae yna aberth wedi ei roi. Does dim cosb angen fan hyn. Ond yna, ond nhw hefyd fod i fwyta bara penodol, bara croew, bara fflat. Bara oedd yn golygu bod nhw'n barod i fynd. O dim oedi, o dim rhaid nhw aros, o dim rhaid nhw gadael i'r bara i godi a wedyn noco fe nôl a gadael iddo fe prwfo neu beth bynnag i'r broses, ond nhw'n barod i fynd, dim rwystyr. Nawr, mae'r Pasg yna yn cael ei osod fel gwyl i'r Iddewon bob blwyddyn. Y Pasg a wedyn gwyl y bara croew. A dros amser, oedd yr lefain yma, yn Saesneg y leaven, tebyg i yeast, tebyg i burum, oedd wedi troi mewn i symbol o bechod. Mae Iesu'n defnyddio'r symbol yna, a mae'n symbol addas iawn yn dydi. Os chi erioed i wneud sourdough, beth chi'n gwneud? Ydych chi'n cael yr sourdough starter yma, a wedyn chi'n defnyddio hwnna i gymysgu ond chi'n cadw peth wedyn o'r cymysgydd, a mae'r lefain yn yr sourdough yn cymysgu gyda'r toes i gyd. Mae'r chydig bach yna yn llenwi'r holl beth, a wedyn chi'n gallu cymryd y peth sydd ar ôl a wneud yr un broses eto ac eto ac eto. Y pwynt yw, mae'r chydig bach yn cymryd drosodd. Os ni'n gadael i bechod ddod i fewn i'n calon ni, os ni'n rhoi, give it an inch, it'll take a mile. Yr ymadrodd Saesneg gyda fe. Mae'r un peth yn wir fan hyn, os ni'n gadael i jyst chydig bach o bechod i ddod ac i ddal gafel yn ein calon ni, bydd e'n lledu trwy'n bywyd ni. A mae Paul yn dweud, mae'r un peth yn wir yn yr eglwys. Mae chydig o lefain yn lyfeinio'r holl does. Os chi'n caniatáu i bechod amlwg, cyson, cyhoeddus i ddod i fewn a bod chi ddim yn delio gyda fe, mae'n mynd i effeithio ar holl fywyd yr eglwys. A felly, oedd yr Iddewon bob blwyddyn yn clirio mas y lefain. Cyn y Pasg, o'n nhw'n paratoi, o'n nhw'n cael gwared ar unrhyw lefain oedd yn y tua, ac mae Paul yn dweud fel na i ni fod hefyd. Pam? Pam bod ni fod i glirio allan pechod? Efer mwyn achub yn hunan? Na. Ni fod i wneud hyn oherwydd mae Crist, ein Pasg ni, wedi ei aberthu. Am hynny, cadw'n yr hwyl, nid ar hen lefain ac y chwaith a lefain malais a llygredd, ond a bara croew purdeb a gwirionedd. Hynny, mae Crist wedi marw. Mae Crist wedi aberthu ei hun. Mae wedi diodde a wedi roi ei fywyd mwyn i ni fod yn lan, yn bir, yn sanctaidd. A felly yn lle ni nawr yw i clirio allan y lefain. I fod yr hyn ydym ni yng Nghrist. Falle bod yr holl sôn yma am bechod y bore yma wedi gwneud chi'n anghyfforddus. Falle bod chi'n anghyfforddus achos bod chi ddim eto wedi gweld sancteiddrwydd Duw. Chi ddim yn hoffi clywed am bechod a pethau anghywir, a reswm am hynny yw achos bod chi ddim wedi gweld eto mor wych, mor bir, mor lan yw Duw. O falle bod rhywun arall bore yma, a chi yn Gristion, a chi'n teimlo'n anghyfforddus achos chi'n gwybod eich pechod chi. A chi'n gweld eich calon eich hunan. A chi'n gwybod yr hyn chi wedi wneud, falle ddim yn gyhoeddus, falle yn guddiedig, yn y dirgel. Sneb arall yn gwybod ond amdano chi a'r arglwydd.
Falle bod chi yn meddwl bore yma, wel, os felly mae eisiau fi taflu fy hunan mas o'r eglwys. Na. Na. Ddim dyna mae Paul yn dweud. Mae Paul yn dweud fod Crist wedi marw mwyn i ni gael maddeiant, mwyn i ni edifarhau, mwyn i ni fod â ffydd yn ddo fe, mwyn i ni ei ddilyn ac aros yn yr eglwys. Dyna ei ddymuniad, Dyna mae Paul eisiau yn yr eglwys. Undod yn yr arglwydd, undod yn y gwirionedd. Mae ddweud eto, ni ddim yn berffaith. Does na neb perffaith ond yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ond beth i ni fod i wneud yw ymdrechu yn y nerth mae e'n roi i fod mor lan ag y gallwn ni. Okay, ni wedi gweld y sefyllfa, ni wedi gweld yr egwyddor. Yn fyr, nawr, mae Paul eisiau clirio lan unrhyw gamddealltwriaeth. Okay? A felly mae yna ddau cymhwysiad i orffen. Dau cymhwysiad. Cymhwysiad 1. Drychwch ar adnodau 9 a 10. Ysgrifennais atoch yn fy llythyr i ddweud wrthych am beidio a chymysgu â phobl sy'n cyflawni anfoesoldeb rywiol. Ond nid am rai anfoesol y byd hwn roedden nhw'n meddwl o gwbl. Na chwaith am y trachwantus, y cribddeilwyr. Cribddeilwyr yw pobl sy'n cymryd mantes o eraill. Neu'r eilyn addolwyr. Ond nid byddai'n rhaid i chwi fynd allan o'r byd. Mae'n amlwg bod yna rhyw crossed wires di bod. Rhyw gamddealltwriaeth. Mae hwnna di arwain at rhan o'r broblem yn hyn. Oedd Paul di ysgrifennu at y Corinthiaid bod nhw ddim i gymysgu gyda phechaduriaid. Ond o'n nhw wedi darllen hwnna a meddwl beth oedd e'n golygu oedd ni ddim fod i gymysgu efo pobl tu allan i'r eglwys. Gawn ni wneud be bynnag ni eisiau, ni'n Gristnogion. Ni di dweud sori i Dduw a di credu yn yr arglwydd, ni di cael ein cyfiawnhau, so dim os beth ni'n gwneud. Gallwn ni hyd yn oed fod ar boi yma sydd yn mewn perthynas efo'i lisfa, mae hwnna'n ffain, ond sa'n ni'n mynd i dreulio amser gyda neb tu allan. Mae Paul jyst eisiau bod yn hollol glir fan hyn, nid dyna oedd e'n dweud o gwbl. A gweud y gwir, mae hynny'n yn safbwynt twp. Mae'n dweud gyntaf i gyd, bydda hynny'n amhosib. Yr unig ffordd i ni wneud hynny, bydda mynd allan o'r byd. Ni'n mynd i fyw mewn ogof, torri'n hunan i ffwrdd o ddi wrth bawb a phopeth mas na, achos mae pawb yn bechaduriaid. So na ddim dyna oedd Paul yn golygu. A mae'n dod am reswm arall yn dydy, achos mae Paul yn dweud nid ein cyfrifoldeb ni yw sy'n mae pobl yn byw mas fyna. Adnodau 12 ac 13. Be sydd am elw fi a barnu'r rai sydd oddi allan? Duw fydd yn barnu'r rhai sydd oddi allan. Hynny yw, dyw'r ffordd mae'r byd yn byw. Mae'n un ystod, nid ein cyfrifoldeb ni yw hwnna, nid ein problem ni yw hwnna. Gallwn ni ddim disgwyl i bobl sydd ddim yn Gristnogion byw mewn ffordd arbennig. Ys dim reswm gyda nhw. Ys dim reswm i ni ddal nhw lan i ryw safon o fyw. Ys dim reswm dyn nhw i fyw fel hynny. Mae eisiau ni fod yn ddoeth. Mae eisiau ni fod yn ddoeth yn y ffordd ni'n ymwneud gyda'r pobl sydd ddim yn Gristnogion, ond ddim torri eich hunan i ffwrdd yw'r ateb. Na'r cymwysiad cyntaf, a wedyn yr ail gymwysiad yw hyn adnod 11. Rwyf yn ysgrifennu i ddweud wrthych am beidio a chymysgu a neb a elwyr yn gredadun os yw'n anfoesol yn rhywiol, neu yn trachwantu, yn addoli ei lunod, yn difenwi, yn meddwi, neu'n cribddeilio. Peidiwch hyd yn oed a bwyta gydag un felly. Mae Paul jyst eisiau fod yn hollol glir fan hyn.
Chi'n gweld y gwahaniaeth? Chi'n gweld y pwynt? Nid so dyn ni'n trin pobl sydd ddim yn galw eu hunan yn Gristnogion. Y pwynt yw, so dyn ni'n ymwneud gyda yr eglwys. So dyn ni'n ymwneud gyda pobl sydd yn galw eu hunan yn Gristnogion. A be mae Paul yn dweud, os oes rhywun fel yna sydd yn amlwg, yn gyhoeddus, yn byw mewn ffordd sy'n groes i ewyllus Duw, ac os nhw ddim yn edifarhau o hynny, mae angen i ni ddangos hynny. Dyw e ddim yn beth cariadus i anwybyddu pechod. Yr eto, mae eisiau bod yn ofalus. Yn gymdeithasol, mae'n diwylliant ni'n wahanol i beth oedd yn wir yn yr ganrif gyntaf. Yn y ganrif gyntaf, oedd bita gyda person yn dangos bod chi'n ei derbyn nhw ac yn agos iawn atyn nhw. Dyna'r un peth ddim cweit mor wir fan hyn. A mae Paul wrth gwrs fan hyn yn siarad ar lefel eglwys, nid ein ymwneud personol ni gydag eraill sydd dan sylw fan hyn, ond be mae'n dweud yw fel eglwys, os oes yna rhywun sydd yn galw ei hunan yn Gristion, yn galw ei hunan yn un o bobl sanctaidd yr arglwydd, os maen nhw'n byw fel hyn, ni angen dangos hynny. I ni ddim i gadael iddyn nhw gymryd y cymyn. Achos mae cymryd y cymyn yn arwydd bod nhw'n yn rhan o'r gymuned. I chi ddim fod i'w derbyn nhw fel aelodau. Chi ddim fod i'w trin nhw fel Cristnogion. Chi ddim fod i dorri nhw mas yn llwyr. Mae unrhyw un yn gallu dod i oedfa, mae unrhyw un yn gallu dod i gyfarfod cyhoeddus, ond mae eisiau fod yn glir. Mae eisiau bod nhw'n deall. Mae eisiau fod pobl o'ch cwmpas chi'n deall. Mae eisiau i dystiolaeth yr eglwys fod yn glir. Dyw'r person yma ddim yn byw fel Cristion, a felly di ni ddim yn ei trin nhw fel un. Ond pam? Unwaith eto, ni'n gorfod dod nôl i pam. Nid mwyn bod yn gas, efe, nid dyna'r pwynt. Nid mwyn brifo teimladau, ond mewn cariad. Y peth mwyaf creulon gallwn ni wneud i rywun yw ymddwyn a'i trin nhw fel Cristion pan mae tystiolaeth i bywyd nhw'n dweud stori arall. O ie, na, ti'n ffain. Na, cara di mlaen, sdim ot am hwnna. O ie, just deren, ni just ddim siarad am hwnna. Hwna'n greulon. Hwna'n greulon, achos mae'n cuddio'r broblem. Be sydd angen? Be sydd angen arno nhw? Be sydd angen arno ni gyd? Wel, yr arglwydd Iesu, yn dyfa. Crist ein Pasg. Dod nôl eto i'w aberth a'i groes achos dyna yr unig sylfaen i'n hindod ni. Clod yw enw. Amen. Amen. Dwi'n mynd i ganu i orffen, mae emyn hynod o addas gyda ni. Rhif 25 yn yr atodiad. Un o emynau, Uncle Noel, sydd yn seiliedig ar yr adran fach yma. Gwaredais ni, rhag angau gwelwlas. A'n dwy ni mewn i dir a ddewid gras, a hilion bwrdd, a roddi ni flas ar Grist, ein Pasg. Hen lefain sir a ddaw yn ôl i'r toes. A nynau'n iach heb fedru teimlo loes. Ond tro'n y nawr mewn galar at y groes, at Grist, ein Pasg.
Maddau ni ein blis am flasu'r cnawd. Ein llwfrdra ni sy'n ofni derbyn gwawd, a'n balchder ni sy'n gwrthod llaw ein brawd. Ma fe trwy Grist ein Pasg. Dathlwn yn awr a bara croew ynghyd. Y gwir a'r pyr a fyddon llanw'n bryd. Rawn newydd gan a honno'n glod i gyd. I Grist ein Pasg. Na ni sefyll i ganu. Newyddio. O arglwydd ein Duw felly, os unrhyw un yma'r bore yma sydd angen edryfarhau am y tro cyntaf arglwydd o ro ffydd i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Os oes yna rhywun yma sydd yn Gristion, ac yn galw ei hunan yn Gristion, ond ar hyn o bryd ddim yn cerdded yn agos at y tŷ, neu yn crwydro ddi wrth y tŷ arglwydd ro edifeirwch. Ac i bob un ohono ni, helpa ni weld yn fwy dy sancteiddrwydd di a'n hangen ni ac i yr arglwydd Iesu Grist, ein Pasg. Diolch amdano fe. Arglwydd pira ni, glanha dy eglwys os gweli di fod yn dda, a defnyddia ni, clod i'th enw di. Amen.